Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naˍ nyiˉ 21 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ nyi, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 30, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 30. Ngaˬ hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh maˇ g'awˆ hpoˆ ve chaw lehˬ, g'awˆ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu paˉ awˬ chehˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaꞈ teꞈ taˍ leh nyi-a k'o, daꞈ ve leh haiˬ ve, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve, chiˆ ve leh gawˬ ve, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma k'oˆ ve awˬ ceh awˬ ceh te cawˬ taˍ ve htaꞈ shaꞈ teꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ ceh awˬ ceh te taˍ ve chi nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ maˇ g'a. Miˬ naˆ ma hk'oˆ chehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Cawˇ ve hpawˇ chehˇ k'o, maˇ cawˇ ve hpawˇ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui geh lo naˆ hoꞈ ve maˇ cawˬ. Chiˆ ve paˉ ngaˬ hui chehˇ k'o, ngaˬ hui geh gawˬ ve maˇ cawˬ. Teˇ paˉ lo ceh tiˉ chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o, leˬ naˬ naˬ hpehˇ neˇ dehˬ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve haw lawꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ teˇ geh deh-a ve, hk'aˬ ve teˇ hkeh awˉ lawˉ taweh-a la k'o, chi ve teˇ hkeh ciˇ-a k'oˆ leh, hkui sheh teˇ paˉ k'o oˇ teˇ hkeh naˆ ve, teˇ paˉ k'o chi teˇ hkeh naˆ keu-a ve, chi hk'e te peˇ te naˆ huˉ-a ve teˇ ceuˬ lehˬ, haw lawꞈ k'oˍ k'ai-a laˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ-e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ kaˍ lo chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Neˇ maˇ naˆ hoꞈ hkawˇ kaꞈ le, awˬ kaˍ lehˉ awˬ chehˇ ve k'oˆ chi maˇ daꞈ. Tawˇ hkawˇ hteˇ yaw k'o maˇ daꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ naˉ, awˬ kaˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Laꞈ sha chehˇ k'o chehˇ, maˇ chehˇ k'o laꞈ mehˍ chehˇ chehˇ, awˬ kaˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve. Teˇ paˉ awˬ tiˉ g'a chehˇ ve, teˇ paˉ awˬ tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 30, Maˍkuˆ liꞈ 9 40, Luˉkaꞈ liꞈ 11 23 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, ngaˬ hpawˇ lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ canˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ geh maˇ g'awˆ hpoˆ k'o, chaw g'awˆ baˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ-a laˇ? Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve Yeˍsuˆ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ-a laˇ? Miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Saˍtanˍ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ-a laˇ? Hk'a dehꞈ g'a dawˇ cheˆ leh g'a leuˆ tuˬ ve, teˇ paˉ laˇ-oˬ tiˉ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Yawˇshuˆ yawˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ le? A sho-eˬ, nawˬ puˍ nawˬ pe hui chehˇ jaw ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ laˇ? Mehˆ k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ laˇ? Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui htaꞈ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hpawˇ lo teˇ hk'a biˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ paˆ paˆ, oˇ paˆ kaꞈ maˇ heˆ, chaw paˆ kaꞈ maˇ heˆ, chi ve maˇ heˆ, oˇ ve maˇ heˆ, awˬ kaˍ lehˉ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e le maˇ heˆ, oˇ hk'e le maˇ heˆ le, chaw maˇ heˆ, oˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, Lawˍdeˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 15, awˉ lawˉ peu teˇ taw ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ Lawˍdeˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ tehˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve, chiˆ ve maˇ heˆ, gawˬ ve maˇ heˆ, naˍ puˍ iˉ kaˆ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi pa taw, yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Teˇ paˉ hpawˇ lo tiˉ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a heuˆ a laˇ, suh ve a heuˆ a laˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ laˇ maˇ na yuˬ laˇ nawˬ hui leuˆ yuˬ loˬ tehꞈ bon maˍ ve liꞈ 30, awˬ tawehˉ 15, awˬ tawehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na. Suh ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ taˇ na. Hk'a lehˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, teꞈ kaꞈ teꞈ gaˇ ve, awˬ suhˍ shaˍ a loˍ kaꞈ te gaˇ ve, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ shawˉ htaˇ, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hpawˇ chehˇ laˇ, chaw hpawˇ chehˇ laˇ, hk'a dehꞈ chehˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nawˬ hui teˇ ceuˬ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ, miˬguiˬ hehˆ dawˬ ve k'oˆ ve te maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ taw Kawˇraˆ hpawˇ chehˇ ve k'o, Kawˇraˆ hpawˇ k'ai. Moˉseˍ hpawˇ chehˇ k'o, chaw paˇ laˬ awˬ paˇ taˇ k'ai, oˇ paˇ awˬ yanˇ gaˬ leh miˬguiˬ peꞈ baˬ laˇ leh, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui leh yawˇ caˇ daꞈ ve nyi a ngaˇ chi hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hehˆ dawˬ peu-eˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha htaꞈ, co ha hpawˇ htaꞈ caˇ daꞈ leh, Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te-a, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kaꞈ te-a k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ. Lehˬ te chehˇ-a k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. Chiˆ gaˇ k'o chiˆ, maˇ chiˆ k'o gawehˬ te. Lehˬ ve awˬ kaˍ lehˉ maˇ cawˬ tehꞈ maˍ laˇ ve co ha hpawˇ lo kaꞈ, awˬ kaˍ lehˉ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ paˇ laˇ awˬ tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 37, 38 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ paw sha ve yoˬ. Mawˇ jeˬ maˇ maˇ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ lehˬ hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve leh, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ mehˆ cuˉ leh awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e beˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ paw sha la tuˬ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˬ taˍ ve shi htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shu maˇ g'a mawˬ leh, nawˬ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ hpu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ la tuˬ nawˬ mehˆ shiˍ hk'aw keu taˍ ve, keu tuˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh laˬ vuiˬ laˇ-oˆ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ chaw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ te chehˇ ve ceˇ. Paw kaꞈ paw sha jaˇ-oˬ, hpehꞈ sha jaˇ-oˬ. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ loˍ, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve. K'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha jaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ loˍ dawˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Co ha hpawˇ lo haˍ g'awˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ aꞈ kaꞈ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Mehˆ shiˍ cawˬ kaꞈ co ha hpawˇ mehˆ cuˉ-a ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ dawˇ nyi k'ai ve. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, 16 leh 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui ca caw hoˆ la ve htaꞈ mawˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ kawˆ jaˇ, Shaˍ laꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, chaw chi ma ma caw hoˆ-a ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha bon lawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, Eˇliˇshehˇ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw nyi piˇ-a, hpaw tcuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ hui hpaw chehˇ ve chaw yawˇ hui aꞈ kehˉ maˇ ve law le. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ htaˇ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a biˇ kanˉ te leh, co ha hpawˇ te ve co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai k'o, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha ve mehˆ shiˍ hpaw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ tawehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ deˇ maˍ piˇ leh, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ nawˇ la leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuh taˍ ve htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ tawehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paw lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ geh teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ huˉ yeˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ k'ai ve pa taw, maˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ. Chaw hpawˇ maˇ g'a chehˇ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh yaꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ htaˇ, teˇ ceuˬ k'o g'oˇ peˬ bvuhˆ-a htaˇ bon te g'a ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, uˍ maˆ taˆ maˆ tiˍ laˇ shaˉ mehˍ. G'oˇ peˬ biˇ-a htaˇ, bon te g'a ve tehꞈ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ g'oˇ peˬ biˇ htaˇ maˇ heˆ. Bon te shiˉ te htaˇ, ca bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, Bon te shiˉ te htaˇ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve, bon te shiˉ te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, oˇ ve hpawˇ g'a huˉ ve, oˇ ve hpawˇ te laˇ k'o ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 63 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ leh paw la sha la jaˇ ve pa taw, a shu kaꞈ g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ, paw la sha la tuˬ, shu law shiˍ la tuˬ ve tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Faˆ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˆ kaꞈ maˇ heˆ, ponˬ naˉ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve. Ponˬ naˉ k'oˆ ve chaw hk'e tuˉ-ehˍ te leh jehˇ ve maˇ cawˬ. Hk'e hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh le, hk'e hk'aw mvuhˇ hpeuꞈ yuˬ chi leh oˉ k'oˍ miˬ chaw chi peuˬ-a leh chehˇ ve ponˬ naˉ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ, teˇ hpfuhˆ liˇ te nyi ve chaw teˇ ceuˬ. Yawˇ aꞈ nyi k'o, faˆ hk'e le yoˬ, faˆ maˇ heˆ, ngaˆ hk'e le yoˬ, tawˍ laꞈ k'oˆ cawˬ kaꞈ ngaˆ maˇ heˆ. Laˇ huˍ hkawˇ faˆ maˇ heˆ, ngaˆ maˇ heˆ, ponˬ naˉ hk'e k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ chi hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o, hpui kaꞈ maˇ heˆ, vaꞈ kaꞈ maˇ heˆ, vaꞈ shaw pe hk'e yoˬ k'oˆ ve kaꞈ yehˇ-aw law le. Vaꞈ shaw pe tiˉ k'o ngaˬ maˇ maˇ mawˬ jaw naˉ yaꞈ hk'aˇ, hkuiˉ tuˬ wehˆ tuˬ k'oˆ ve maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, hpui hk'e le yoˬ nyi-a k'o, yaꞈ hk'aˇ hpui maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw nyi k'o, vaꞈ hk'e le yoˬ te nyi-a, yaꞈ hk'aˇ vaꞈ maˇ heˆ le. Hpui maˇ heˆ, vaꞈ maˇ heˆ, vaꞈ shaw pe hk'e le k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw, chi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, chi hk'e maˇ heˆ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Teˇ paˉ hpawˇ teˇ hk'a dehꞈ dehꞈ huˉ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ Maꞈhtehˍ liꞈ 25 g'aw nyi, laꞈ sha paˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, laꞈ meh paˇ chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ ceh tiˉ pehˍ tuˬ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ g'uiˬ k'oˆ veuꞈ-a ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Aˉ cheꞈ veˬ veˬ yawˬ ehˉ ve awˬ g'uiˬ k'oˆ ca veuꞈ leh kaꞈ yawˬ ehˉ awˬ moˍ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˬ ehˉ k'o chaw paˇ chehˇ, aˉ cheꞈ k'o chaw paˇ chehˇ, yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ, chaw daꞈ chaw haiˬ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve haiˬ ve, awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ ve, mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma, chi hk'e te pehˬ laˇ tuˬ ve chi pa taw ngaˬ hui-aˬ, teˇ paˉ hpawˇ teˇ chehˇ-a ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ kaˍ lehˬ ce luꞈ-e tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon ciˉ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ kaˍ lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Teˇ paˉ hpawˇ teˇ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˬ ehˉ hpawˇ chehˇ k'o yawˬ ehˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, aˉ cheꞈ hpawˇ chehˇ k'o aˉ cheꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ paˉ hpawˇ lo tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve born again hpehꞈ tuˬ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu aˬ miˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve chaw awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ yawˬ ehˉ ve awˬ moˍ hk'aw, daꞈ ve awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ g'a tuˬ yoˬ. Chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, le, Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ laˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve laˇ le. Daꞈ ve kaꞈ te, haiˬ ve kaꞈ te, cawˇ ve te maˇ cawˇ, teˇ paˉ k'o maˇ heˆ te, teˇ paˉ k'o daꞈ ve te, maˇ g'a. Teˇ paˉ hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hpawˇ maˇ chehˇ k'o, canˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ g'awˆ hpawˇ k'o g'awˆ baˬ ve chaw yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haꞈ g'a g'awˇ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, Saˍtanˍ hpawˇ chehˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o moˍ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui leuˆ yuˬ hpehꞈ sheˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, paw sha paˍ lonˉ hk'e le, iˉ kaˆ gawˬ teˇ jaꞈ ciˉ htaw leh ngaˬ ve ha tehꞈ ciˉ htaw peu laˇ neˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ laˍzaˍruˆ hk'e k'ai peu leh awˬ, a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh laˇ neˬ k'oˆ ve, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ paˇ awˬ chehˇ k'o chehˇ, moˍ naˆ-oˬ, Saˍtanˍ paˇ awˬ chehˇ k'o chehˇ, awˬ kaˍ lehˬ k'oˆ ve chi chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu paˇ awˬ chehˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ hpawˇ lo chehˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo tiˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo chehˇ k'o, Saˍtanˍ hpawˇ maˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ taˍ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chehˇ hpawˇ cawˇ peuˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve chi htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ maˇ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw yaꞈ nyi lehˬ, gui to tuˬ ve, tcuh huˉ to tuˬ ve, lawˬ k'aˉ ha k'aˉ k'ai tuˬ ve, hko hk'aw k'ai tuˬ ve, kanˉ te tuˬ ve, te mi hk'aw k'ai tuˬ ve, ngaˇ ca biˇ tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh shaˍ caˇ g'a e tuˬ, shaˍ caˇ bawˆ e tuˬ ve, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ chi lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ha g'aˇ hpfuhˇ g'a ve kanˉ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ pa taw kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Hpu loˍ jaˇ ve pa taw kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ leh, hpu shi g'a caˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ hk'a hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo lawˬ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu nehˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh shinˉ nyi awˬ pon gu taˍ hehnˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ g'a k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ ve yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˆ mehˍ.